Iton nga ginpakita sa nga pictures, no, nga diin makikita ta an mga used syringes, no, hasta an mga vials han antibiotic. Actually, diri kami sini maaram, no? Tungod nga naghimo sin warehouse siton nga area doon, doon la nasabtan, na-excavate, no? Na-excavate iton nga mga syringes. Okay? Ngan iton nga mga, iton nga sa picture. Sa ako sini pagkuan, ano, nag-accumulate ini over the years. Over the years san paggamit san, dinhi sa hospital, ano? Maaram man kit nga sadto nga panahon, an hospital under san national government. Pag-abot sa 1992 or 1993, gin-devolve ini sa provincial government. So, since 1992, no, an hospitals, no, an hospital system were devolved to the provincial government. So, ini yana nga pagtindog namo sito yana adon nga kuan, nga warehouse nga donated sa Department of Health, doon la namo nasabtan nga kadamo ngay-an siton sa nagpakalubong, no? Nagpakalubong. So, sa yana, no, diri ak masugad, diri ak kakarawat nga waray kami sin proper nga management. Kay kun makita niyo sa gutok, no, pwede man niyo kadtuon, yaon kami, baga pa, segregation sa waste. Ngan mayaon kami sayo nga container van nga ginhatag ini sa DENR, nga adto an amo mga hazardous waste. Now, mayaon ka kontrata an provincial government nga magha-haul sini. In fact, no, mag-start na an hauling anytime soon kay mayaon na nagdaog. Maaram man kit san proseso sa government nga any activity or any nga kinahanglan bayaran, no, has to go a bidding process. Okay? So, rest assured, kun sino man iton nga nakakuha siton nga pictures, no, nga we are doing something about it. It's just nga waray kami siton igsarabot kay siguro mga sadto-sadto pa iton nga mga panahon. Accumulated over the years, ngan nasabtan la pag-excavate siton yana, no? Sa totoo la, no, ako naistar ak right beside siton nga gina-excavate, no? Siguro a few meters la, ada kami nga mga doctors. Kun maaram kami nga that is, no, that is a hazard sa health san kun sino man nga tawo or sa community, kami mismo, no, kami mismo an masugad nga kami at risk. But iton, maiha na iton nga panahon nga nagpakalubong didto. So, sa ako knowledge, no, iton nga maiha nagpakalubong, and they're just plastic, no? Plastic syringes. Now, generally, ini nga mga plastic syringes, nga sini nga vials, plastic syringes, gingagamit ini pag-inject antibiotics, which is talaga waray direct contact gud sa patient. Except, of course, for those nga gingagamit pag-aspirate sa blood samples. But since sadto pa ini nga mga panahon, no? Ngan adto kit sa ilarom sa tuna, no? So, kun nano man iton nga mga mikrobyo, no? Nawara na iton kundi an sumaliwan kun nano an mikrobyo nga haon sa baras, which is generally, no? Generally, pareho man san baras didto sa iba nga areas. So, ito niya na nga ini, natirok nga mga syringes and vials, ikakadi ito namo na sa amo tambak san basura nga due for hauling anytime soon. Kay may nagdaog naman sa amo, sa bidding, no? So, iha-haul na siya, ngan this will be done regularly. But of course, may plano si Governor, no? Kay maiha na ini namo gin-iristoryahan nga we might use ini nga bag-o nga technology. It's called pyrolysis technology, which is being used by other hospitals in Manila, no? Ngan worldwide. Nga diin an ini nga mga basura, no? All types of basura, except maybe for ito mga plastic nga dagko, no? Insusugan ni pyrolysis technology. So, ginbubutang ini sin sayo nga chamber, closed chamber, no? Nga diri ini incineration, but it's ginhi-heat sini an kuan, an whatever materials inside the chamber up to 1,400 degrees. Kan objective sini is to make those kuan, no, magin ashes. So, kung say for instance, 2 tons, no? 2 tons of waste, magiging siguro 5 kilos na la ini nga pwede gamiton para sa paghimo hollow blocks, pang-fill in sa mga kuan, ano, sa tuna. So, I hope nga this will be realized anytime soon. Kay I believe nga nakita, damo na ini nga nakita namo, gin-present kan Governor, and I was there, no? And I guess the governor is nabilib sini nga technology, no? Kay this is eco-friendly. Actually, ada na ito niyan nga kuan amo, container van. It was donated early this year, no? Early this year. So, tikapuno na ito. Kay once mapuno siya, iha-haul siya. Lahat ng itong mga karamihan ng mga medical waste namin na 'to ay naipon during the time ng pandemic. Okay? Pero lahat ito ay properly stored. Ito lang particular time na 'to na nagkaroon ng excavation, pero all of them will be hauled in a matter of few days. So, don't worry, lahat ito within the compound of hospital, and lahat ito ilalabas na ng province and ng province saka within ng hospital in a few days. So, kung meron mang naaluhan si Tor, may hindi nagustuhan yung amoy, hindi nagustuhan yung site, nag-apologize kami, pero the management of the hospital is doing its best na matanggal lahat yon in the shortest time possible. Ako si Eugene Montaño Inano para sa Serbisyo Publiko.